Gwyneiddiwr dwi'n gynllunydd set a gwisgoedd yn cynllunio ar gyfer cynhyrchiadau teledu, theatr, fideos cerddoriaeth, digwyddiadau byw. Yn gryno, yng ngwaith i fel cynllunydd ydy gweithio efo cyfarwyddwr neu gynhyrchydd i ddylunio set ar gyfer y cynhyrchiad. Felly fyswn ni yn trafod efo'r cyfarwyddwr yn gweld be mi o isio o ran y syniad a wedyn yn cynllunio popeth sy'n weledol yn y llwyfan neu'r stiwdio. Wel, yn amlwg, mae rhaid chi gael diddordeb yn y celfyddydau, boed hynny'n theatr neu yn ffilm neu cerddoriaeth neu unrhyw beth. Nes i benderfynu cynllunio achos fod fy nghyfderau i yn y maes celf. Y sgiliau eraill ydych chi angen ydy gallu dychmygu'r gofod o flaen llaw, gallu meddwl yn 3 dimensiwn yn hawdd, a hefyd gallu cyfleu y syniadau yna, eich dyluniad chi, i bobl eraill yn effeithiol y cyfarwyddwr neu pwy bynnag. Mae rhaid chi gael sgiliau trafod da a chydweithio, mae yna lot o bobl ynghlwm a chynhyrchiadau theatr. Mae rhaid chi hefyd gael sgiliau ymarferol da, boed hynny'n ddylunio, creu cynlluniau technegol, yn dda efo'ch dwylo i greu propiau neu peintio. Dyna'r prif sgiliau ydych chi angen i fod yn gynllunydd da. Fy nhips i ar gyfer unrhyw un sy'n mynd i faes cynllunio ydy i drio cael hynny allwch chi o brofiad o fewn y maes yn gweithio ar gynhyrchiadau theatr yn y gymuned, yn yr ysgol, yn y coleg. Gofynnwch os gewch chi wneud gwaith cynllunio, peintio'r setiau, creu y propiau, rhywbeth i gael profiad. Yna, ystyriwch astudio cwrs gradd neu NVQ neu rhywbeth mewn cynllunio. Nes i wneud cynllunio theatr, ond mae yna amryw o gyrsiau gwahanol o gwmpas y wlad i gyd. A falle'r tip ola ydy, byddwch yn berson neis, person mae pobl yn eich hoffi chi, gynnwch ffrindiau efo cyfarwyddwr a gobeithio wnawn nhw roi gwaith i chi.